Kvaliteetpesu tutvumispakkumised. Meestele pakume siis ühte paari boksereid või aluspükse hinnaga €90 pluss postikulu €2,90. Et kas see võib teid huvitada? Võib ikka, ma arvan, jah, tegelikult. Et pakkumine on siis sellepärast nii soodne, et ta tuleb teile 5-6 nädala jooksul postkasti. Siis te saate seda rahulikult proovida, kvaliteeti hinnata ja siis otsustada, kas te ka järgnevaid pakkumisi soovite, mis on siis juba natuke kallimad, aga siis oskate juba kvaliteeti teada, et missugused. Oota, mis see hind oli? Vabandage. No kokku läheb 4,80 see esimene. Esimene, aga teine? Aga teine on seal 2 paari on 16,90 pluss siis kui edaspidi soovite. Kusjuures ma ei tea, et kuidas neid tellida saab? No mina panen praegu teie nime ja aadressi kirja ja siis teil ta 5-6 nädala jooksul tuleb postkast ja siis on arve juures, siis te saate otsustada, kas te soovite neid ja siis kas te ka järgnevaid soovite. Aga mul on see küsimus, et just, et kas postikulu teie firma äkki ise ei maksa? Mis mõttes? Otseses. Ja postikulu, kui no ei maksa selle koha peal, mis mõttes ei maksa, ta tuleb teile, arve peal on kirjutatud teile bokserite hind ja postikulu hind, et meie ei maksa midagi. Okei, aga kaua ta postiga tuleb muidu? Te saate ta kuskil 5-6 nädala pärast Šveitsist. Šveitsist, miks ta nii kaugelt tuleb? No sest, et Šveitsis neid õmmeldakse. Aga samas vist poest oleks vist odavamast või kuidas? No ei tea, nagu poest, kui nad oleksid siin kaubandusest, nad läheksid maksma üks paar juba kuskil 15 €, need on niisugune Šveitsi kvaliteediga, et... Mis see Šveitsi kvaliteet endast kujutab siis? No kvaliteetpesu on see, et see nagu ei ole see sama kvaliteet, mis seal Selveris. Aga teil endal on ka muidu see pesu olemas või kuidas? Naiste pesu ma ei kanna, ma pean ausalt tunnistama. Aga naistepesu, ma mõtlen, naistepesu saab ka tellida? Naistepesu on jah, komplekt on 3,90 pluss 2,90 postikulu. Aitäh, et aga teil on millegipärast salastatud number, ma muidu helistaks tagasi, ma praegu natuke mõtleksin, eks ju? Ma võin teile ise tagasi helistada, number on sellepärast salastatud. Vabandust, aga mind huvitab üks asi, et kust te mu numbris saite? Meil arvutisüsteem paneb siin numbreid ritta ja genereerib nendest telefoninumbrid ja meie siis helistame. Suvalt helistate? Või mis mu nimi on, teate ka äkki sealt? Ei tea, ma näen ainult telefoninumbrit, ma pole õrna aimuga, kellega ma räägin. Juhan Aarega. Juhan Aare. No, aga samas mul oleks soov tellida neid, aga mis te ütlesite, mitu päeva need ringid kohale tulevad? Nad jõuavad kohale 5-6 nädala pärast. 5-6? Jah. Aga suuruse peab ka teile ütlema? No loomulikult ma tahan teada siis teie nime ja aadressi ja suurust ja kõike, ma ei tea teist ju mitte midagi, et kuhu ma need saadame. Te tahate minust nagu rohkem teada saada? Mina isiklikult ei taha, aga võib. Ei, minul ei ole sooja ega külma, kes te olete, aga lihtsalt, et kui te soovite neid, siis peab mingil aadressil teie nüüd saatma. Aga samas teie isiklikku kontaktnumbrit ei saa või saab? Ei saa, mis te minu mõtlesite? Mul on poeg olemas. Aga mis sa muidu õhtul teed? Okei, aga põhimõtteliselt ma telliks neid, aga mida eesnime on vaja või? Kõike nimesid, ma ei tea ühtegi nime teist. Toomas Hendrik Ilves. Mis seal eesnimi on, Ilves või? Ei, Ilves ei ole. Tegelikult Toomas on. Toomas ja aadressi saate ka või? Jah. Lai tänav 15. Kus linnas see on? Kus linnas või? Jah. Ma arvan, et äkki vist Põlva. Olete te kindel või peate õue minema vaatama? Oota, ma lähen vaatan jah sildi pealt. Üks hetk, nii. Jah, Põlva 16. Põlva tänav. Lai tänav oli enne. Või tähendab, Lai tänav 16 on siin kirja, jah. Lai tänav 16, jah. Ja linn oli Põlva? Põlva, Lai tänav 16, jah. Ja mitu see maksma läheb? 5,80. Aga rohkem ei või maksta või? Kui te saate selle arve, tahate rohkem maksta, siis võite ka rohkem maksta. Aga äkki saadate selle... Mis suurust te soovisite? Võtaks suuruse, mis see kõige suurem on?
XXL. Võtaks siis XXL-id ära ka. Nii, nüüd te saate siin esimese nädala jooksul endale sinna meili peale see Toomas või mis te seal enne ütlesite, ma ei hakka seda kõva häälega ütlema. Ei, aga öelge kõva häälega kohe. Ja, et sellele meilile saate siis tellimuse kinnituskirja, kus on siis kirjas, mismoodi see firma edaspidi töötab ja mismoodi see asi toimib ja seal on ka meie klienditeeninduse telefon ja siis, kui te saate ta postkasti, siis on arve juures ja siis järgmine voldik, kus on siis järgmine sooduspakkumine ja siis selle esimese järgi võite teha oma otsuse, kas te edaspidi soovite või mitte. Aga kui ma soovin edaspidi? No siis te saate edaspidi ja kui loete selle voldiku läbi, kuidas peab toimima. Muidu naiste stringi on ka müüa või mul oleks just soov oma naisele tellida? Naistel on pesukomplekt, kus on, võib valida kas stringid või klassikalised püksikud ja rinnahoida ja maksab ta 3,90 pluss postikulu 2. Mis see tähendab, klassikalised püksikud või? Jah. Mis see endast kujutab? Noh, kirjeldage, kuidas see välja näeb. Mitte stringid, vaid püksid. Pikk aluspesu pole. Kui pikad need on? Ma tahaks jõulukingitust tahaks teha talle. Kui jõuludeks nad kohale ei jõua, nii et selle peale ei saa. Ei jõua, jah? Mitte mis, vaid kes, kellele? Ei, tegelikult ma arvan, kus te praegu töötate või mis asutus te olete üldse? Provea. Ei no, ma tahaks teie firmaga nagu tulla kohale ja rääkida teiega isiklikult. See pole nüüd teema, nii et... Ei, aga ma tahaks teie firma nime ikkagi teada. Mis nimi on? Provea, ma rääkisin, koduleht on provea.com, vaadake sinna. Nii, kena, aitäh teile, ilusat päeva. Ei, oodake, aga ma tahaks teie isiklikult nime ka teada siis ikkagi. Tänan teid. Mille eest?